Muiq-eu December bala lafkhoer yawqghaq navluf-anr Merry Christmas laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer parbi daef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aryamq nymr nymr laer zmq-anr nae par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, kaqmur laer mae arlawq. Maqngeur nar khawf, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur laer mae arlawq. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, zaq-anr nae tsawrkhav-anr keuvni jaqnya-eu kaqmur company ghawqmyani janrdov taq-awr, kaqmur ghawqmya jeq janrdov taq gar yamawr-a arlawq. Mirtsaq khoertav aqduimaf kaqmur khardzaq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqkeuv ler nar yawmuiq nga laer mawrlar nya arlawq. Jarlif tiq ghaq lof gui kar-euq. Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 32-anr nae 35 yawkaq-anr haw kar-euq. Irnov loq-eu Jarlif ardeuv deuq par gui taef arlawq. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf-anr mq khoertav-euq kaqmur bif-eu ghaq Morseq maqngeur-a. Marmarni mq khoertav-euq kaqmur ngaq Da nawmaf-anr bif-euq mae. Miqyaer-euq kaqmur-aq, mq khoertav nae oe-awr, mirtsaqzaq-euq saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq-or, kaqmur khoer ngamaf-anr aqmyanluf bidzaq laf-awq laer aqyawfmaf aqyawf-anr shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq hawq maqpar maeq-a. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ircuf khawf maqpar maeq-a. Nawmaf ngaq-anr mawr-euq khawf, ngaq-anr maqjan nga laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Ngaq Da ngaq-anr khar biflaf-euq tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar taef-a. Ngar jawrgar lar-eu kharlar-eu tsawrhaq-anr ngar maqbyaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, ngar nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu laer mq-anr nae oe-euq maqngeur. Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq nuima tsaq-eu mr-eu laer ngar oe-euq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Yawzaq 32-anr nae 38-aer keuv gui-euq ma arlawq. 39 gui ghawqmya gui nya mae arlawq. Ghawqmyani dawqtawv gui nar, Yeqsur Kali-aq saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur garkawv Yorhaq yawhuiq 6 lafkhoer boftaq gar yamawr mae arlawq. Dzeuryaq-euq 29 lafkhoer ngaq nae ngaeqtaq-euq video tiq hmq tiq nuikhof davlar dzeur mae arlawq. Aqyuif nyir deuq nuima keuv-awr nae dzawgeuf mawf-eu nuima anr lafkhoer dzawgeuf-eu deuq-aq, yamawr uqtaf yagaq dur laer jan ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle ngae, Sanqpaq Heqlor maf khawf maqya mawr, tsawrganr anr deuq maqngeur nar maqya mawr-aq arlawq. Pirma joeqma khawf maqya mawr-aq arlawq. Nymrsanr pyaq khawf maqya mawr-aq arlawq. Baeqlaeqhaeq meuq-anr daqyan yaqduq tsov-eu ghaq khawf maqya mawr-aq arlawq. Khoerdeuq-aq taq-awq arlawq. Baeqlaeqhaeq meuq laer aer-eu dawqtsuif-aq, kaqmur-euq nymr laer aermawf-eu mae laer, Dzeuryaq-euq 29 lafkhoer ngaq nae ngaeqtaq-euq video jav yaf mae arlawq. Tiq nuikhof jir par cawvlar-awr nae shaertaq-euq ma arlawq. Aerkhawf ni, siqnya deuq gharduq maqloq-eu lof-aer, maqdzawgeuf mawf-eu deuq gharduq jir maqloq-a arlawq. Dzawgeuf mawf-eu deuq gharduq, siqnya mawf-eu deuq gharduq-aq, gardanr coeq mae laer ngar jan ma arlawq. Iqnan teumirnae kaqmur-euq garkawv aer lof-aer Baeqlaeqhaeq meuq-anr cuiv aer keuvle-eu ma arlawq. Baeqlaeqhaeq meuq-aq, kaqmur-euq nymr laer aermawf-euq mae. Aerkhawf, taeq maqtaq ni maeq-eu shuf jeq keuvle, taeq maqtaq ni aqcawq nae aer doer-eu gar yadaq, cawq-eu naq gar-euq gar yadaq. Yawqkhof nar-euq hawmae maqdzaq lof laer saqluf-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu khawf, arsaq saqlar ngae, kaqmur-euq nymr laer myanr taq-euq Baeqlaeqhaeq meuq-anr, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer tiqpov nav aqcawq nae aer doer-eu gar yadaq khawf, aqcawq nae ja bu ja doer-eu gar yadaq khawf, aqcawq nae aqdui-anr yaeqbawq-aer janr-eu gar yadaq khawf, aqcawq naq gar-euq gar yadaq khawf, Miqyaer-anr janjan-anr daefkar-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghaq ghoe ghoe daefkar-eu, khoerlof daef nar Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf taef-a. Baeqlaeqhaeq meuq teu meuq aqcawq aqjeq laer aer doer-euq khawf, Miqyaer-anr janjan-anr daef-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu baqdanae, meuq teu meuq-anr ghoe-awr Sanqpaq Yeqsur saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur pyeufle-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoeruqtaf meuq teu meuq nga taq ngeur nar, aqcawq aqjeq laer aer doer khawf ngir, Sanqpaq Daqwir khawf meuq teu meuq-anr daefle-awr, Sanqpaq Daqwir khawf meuq teu meuq-anr jawr nae sanqpaq keuvlar-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, Aqcawq aqjeq laer aer doer khawf ngir, aqcawq aqjeq laer ja bu khawf ngir, Miqyaer aqdui-anr tserdov taq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan kaqmur garkawv ja sawr ma arlawq. Kaqmur khardzaq ler ngae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv ler kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Aqda Miqyaer-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur Morseq-anr ghoe-awr nawmaf-anr bif-euq maqngeur-a jeq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr nae le ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr le ngae, garpaer maeq-eu smq jeq keuvle-awr Miqyaer-anr tawqshar-euq baqdanae, mq-anr nae maqnar kaqmur bif-euq mae arlawq. Aerkhawf maqnar kaqmur bif-euq khoer-aq, maqbyav zarzir bidaef-eu gharduq maqngeur-a. Saflar daef-eu jeq bif-eu gharduq maqngeur-a. Mqmaq-euq gharduq garma-anr ghaqdoer doer-eu mirnae, daef-eu smq-eu baqdanae bidzaq dan-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, maqnar kaqmur khoer khardzaq-euq deuq bawrtsanq-anr shir byovjir-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf Aqda Miqyaer-aq, mq-anr nae saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur nawmaf-anr bif-euq mae. Aqmeq. Zaqlanr deuq maqsiq nya, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur laer aer-eu jir maqsiq nya. Aqduimaf-anr nae daq-awr tsawrhaq ghawqmya ghaq maqsiq nya arlawq. Saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur khoer, ngamaf-anr yawqnan nav-euq bidzaq laf-awq Sanqpaq-or laer zaqlanr deuq shar-eu mae arlawq. Khoerngae aqjox-aer naeq nga, ngar saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir-a daef mae laer aer mae arlawq. Aqmeq. Saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur caq-eu aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf gar aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan gar aer-eu mae arlawq. Aqduimaf Jarlif par gui caf kar-euq, Yorhaq yawhuiq 6, yawzaq 47-anr nae 48, 49, 50, 51-anr par haw ngaejawr-aq, aqjox par boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Ngar-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur ma. Nawmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-aq, bawrtsanq-anr jawr ngae, maqnar kaqmur yadzaq-euq khawf, aqyawfmaf shirjir-euq mae. Ngar aermawf-eu kaqmur-aq, mq-anr nae oe-euq kaqmur ma. Kaqmur heu dzaq-eu tsawrhaq maqpar yashir-a. Ngar-aq, mq-anr nae oe-euq kaqmur ma. Kaqmur heu-aq, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur mae. Kaqmur heu dzaq-euq tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, maqbyav zarzir yadaef mae. Mirtsaqzaq saflar daefni ngaq nae bif-euq kaqmur heu-aq, ngaq-euq shaqjir ma laer aernaeq-euq mae. Saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur-aq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar ma, ngaq-euq shaqjir ma laer aer-eu mae arlawq. Ngaq-anr dzaq-eu deuq laer aer-eu-aq, saqpir saqdeuv dawv-awr nae taeqba dzaq gar, lur dzaq gar, caf dzaq gar aer-eu maqnga. Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf gar aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr jir, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir-a daef mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Yaqmar Yeqsur Kali-anr bijan-eu gharduq Miqyaer garma heu shardanr-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq-anr Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr khoerlof-aer ghaqbif lafkhoer cawqcawq mawf mya. Haegar aqduimaf par gui kar-euq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawzaq 58-aer nae 59-anr heulof-aer par boftaq. Kaqmur heu-aq, nawmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq yadzaq-euq kaqmur khoer-anr maqdur-a. Aqyawfmaf kaqmur khoer yadzaq-euq khawf shirjir-euq mae. Kaqmur heu-aq, mq-anr nae oe-euq mae. Kaqmur heu dzaq-eu tsawrhaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Gaqbeqdeq-euq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, garkawv heudeuq Yeqsur aer-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan aerluf-eu, Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu kaqmur-aq, saflar-anr bidaef lar-eu jeq mae arlawq. Aqmeq. Aqgeu gar jawr nae dawq heudeuq maeq-euq nga laer ngeur nar, gar yawzaq 59-anr hawnav mawrlar nga arlawq. Gaqbeqneq-euq meuq tiq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr-anr davler-awr guiqlanq dawq maeq ngae, saflar-anr bidaef lar-eu kaqmur, mq-anr nae oe-euq kaqmur garkawv maeq gar yamawr nga arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer, yawhuiq 6 yawzaq 47-anr boftaq gar yamawr nga arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq jancoer taqtaq maqjancoer taqtaq-iq, aer-eu, maeq-eu, jagaq-eu, cafgaq-eu, jawrgaq-eu-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq taqghmq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq gaq mae arlawq. Aqmeq. Ngaq-anr dar mae laer hageuf-eu tsawrhaq pyeufluf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq iqbaxzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq maqbyav-ir daef-eu jeq zani gharduq oe-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, siqbur lanma-anr maqpar ya ir-a. Mq khoertav yajawr le-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, siqbur lanma-euq ghovkhaeq piqtaeq shawr mae. Maqpar ya ir mae. Siqbur lanma-anr tiqjeq ghae nae maqpar ya ir mae. Zaqmar Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir-aq, maqngeur nar tsawrmyanr-aq, mq khoertav jalar bof-anr shaw-euq mae. Aqsurghaq nar aqsurghaq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr shaw-euq mirnae, aqgeu ngae nan yashir khawf ngir, aqgeu ngae nan yashir taqtaq-iq, loqtanq-anr nae yashir taqtaq-iq, micaer cawv-awr yashir taqtaq-iq, miqbeuv beuv-awr yashir taqtaq-iq, tiqjeq jeq nargawr nyawq le-awr nae yashir taqtaq-iq, aqgeu jeq ghae-aer nae shir-euq khawf, mq khoertav yajawr le-eu mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav ir-a daef mae. Siqbur lanma-anr maqya ir uqtaf, mq khoertav maqbyav zir nuisar ya-eu guiqlanq ya mae. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Mq khoertav jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Arlawq. Teumirnae, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali maqdaef le lawnmr-aq, Christmas laer aer-eu dawq heu maqjav lar. Mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali maqdaef le lawnmr-aq, Kalizaq laer aer-eu dawq heu maqjav lar. Arlawq. Teumirnae, Kalizaq tiq ghaq yapyeuf-euq-aq, nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daef-awq nyir deuq. Christmas laer aer-eu aryaq-anr yadaef keuv-eu jir, nuikhanr shir laqkhaq caer lafkhoer Miqyaer nae biflaf-eu aryaq-anr bae gardanr coeqni zanq-awq nyir deuq. Teumirnae, iqnan gaq-eu nyir deuq-anr Christmas bala December heu lafkhoer, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu tsawrhaq, maqngeur nar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq, tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, muiq-eu aryaq lafkhoer tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.